Kabuang Romer. Lipat kamay sa buhay ang Kang Omer. Lipat kamay sa buhay. Alaka ka na ko na. Ay na magsingki ha. Usa ka na na. Di pa may bawan, di pa may bawan. First buya, first buya. Approaching, approaching. Una liko, Pangkoy. Una liko, Pangkoy. Second, Pantera. Third, RRT. Nakalagis. Nauna na si Omer. Nauna na si Omer. First, Pangkoy. Second, Omer. Third, Pantera. Overtake ka, Pantera. Liko. Nice ka. Si Radyo, Pantera. Yes. Una si Omer, second si Pangkoy. Si Omer, una. Sunod Pangkoy, sunod Pantera. Inat koy. Omer. Atong yung ball safety. Grabe man na. Finals na dun. Tabo na sa pantalan, hindi na nato makita. Inikawas na lang. Manuel! Mams! Nakakawas na ka! Kisay mag-una. Kana! Huwag kami kita! Omer na ko na. Approaching to second buya. Second to the last. Omer una, then Pantera, Pangkoy, third. May bawani. Omer na ko na. Gamay ra biya. Minor. Sirat Emir. Ay, sa liko. Nadali sa liko. Una, Omer.